Чӑваш Енпе Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑха тимлекенсем пирӗн республикӑра туса илекен какая тӗрӗсленӗ май сысна шӑнтнӑ пӗверӗнче тата ашӗнче сиенлӗ япаласем тупса палӑртнӑ. Ҫын сывлӑхне сарӑплакан амаксем унта мӗнле лекни хальлӗхе паллӑ мар. Ветеринарсем тата таможня союзӗ ҫирӗплетнӗ йӗркесемпе килӗшӳллӗн аш-какая сутлӑха тӑратиччен ятарлӑ вырӑнсенче тирпейлемелле. Республикӑра ун пеккисем пурӗ 40. Вӗсенчен пӗринче Раҫҫей ял хуҫалӑх тимлевӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн выльӑха пусса тирпейлемелли пунктсене пули-пулми никама та кӗртмеҫҫӗ. Чӑн малтанах кунта килекенсенчен вакцинаци, диагностика тунине, юлашки хут хӑҫан антибиотиксем ӗҫнине ӗнентерекен хут ыйтаҫҫӗ. Ҫак йӗркене Улатӑрти выльӑх пусмалли пунктра ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кунти пӳлӗмсенчи санатори нормине пӑхӑнни никама та иккӗлентермест. Мӗнпур ӗҫе механизациленӗ, ӑшӑ тата сивӗ шыв пур. Тирпейленӗ какая тӳрех выльӑх тухтӑрӗ патне тӗрӗслеттерме ӑсатаҫҫӗ. Малалла пичет лартнӑ хыҫҫӑн ӑна суту-илӳ вырӑнне илсе каяҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Россельхознадзор специалисчӗсем 13 вырӑна ҫитсе тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. 12 пунктра ҫӳлерех асӑннӑ йӗркене пӗтӗмпех пӑхӑнманни палӑрнӑ. Элӗк районӗнче тӗслӗхрен дезинфекци барьерӗ пулман. Ыттисенче выльӑха ветеринари тухтӑрне тӗрӗслеттермесӗр пуснӑ. Ун хыҫҫӑн юлакан япаласене пуҫтарас ӗҫе кирлӗ пек йӗркелемен. Ытти енӗпе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те тупса палӑртнӑ. Кун пек тӗрӗслевсене вара тата та ирттерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Леонид Петров.